Tua hi, eina kihoulim khom ding uva kadei chu, Meitei ho hi, eiho lang kiti le, Jiribam lang highway a kho, ikho sung u hi ho pa jing un, video hong kap jing un na, chong hi koima cha, ahilou le eiho hin, chona sa nong hi iphalpi u tam, ahilou le mi man ding u i um lou hitam. Jan hi dung chun hung viral in na, chi hung viral na chu Jiribam lang Kaimai khu akap le le pet na hin chi pen hi. Tuni a hi kale doh ding ahi pon chi thu a hi neo khat kahung houlim nom in hijeh chun, chi hoitah in eina ngaipi u tin abul a pat in atop chan koima chan, skip louvin eina ngaipi diuvin kiti uvin, thu hong hi sei tam talouvin chi thu pen hi ana kihoulim u tiuvin na. Chuban le chi video pen hi chilai screen a hung kahin koi diu hin, o vang kahin suhmang ding hin, hinla, chi a video vang chu kahin koi ding chi, chi ga vet toh kom in, athu hi ga kihoulim u tiuvin na, keima gel dan dan kahin sei ding ahi. Chua hi kaga sei nom chu ahile, Imphal to Jiribam lampi a, Esan ho Kaimai khu lampi ho, ho pa ho Kuki ten ipi eilo thei uvam tia nomtah a lamlhan, Kuki te ichen dan u aning akah video akap le le hiche video hi eihon vang thupi lampi a igel lou mai thei u hiuvin na hinla Ministry of Home Affairs thusei free movement umsah ding kiti asuhbulhitna ahin bol, hi eiho Meitei free movement kiphal hijongleu, itophau highway jouse a Esan hung lamlha jing ahitauvin, nom leu hen da leu hen Meitei te asuboi ding i um lou le hiche chu free movement hi jeng lou ding ham na, chuban le lai hin, kaga sei nom kit na chu ahile, chulai a hin kaga sei be nom chu ahile. Kuki chapa chanu, melmate igam sunga ahung lamlha jing uvin, ating ding le aman ding i um lou ngap ngap u tam na. Mipi koma sumdon ding bou, lang bou hi, ikichu tho uvin, hiche Meitei ho hi ken vang mihangsan agam ago jeh a, athi ding jong kicha lou a Kuki len, huiju le bongnoi lonna gam na, hung vil jing u ahitai amaho hin. Kuki chate koi ham Meitei gam a sepai ho venbitna um lou a video ga kap le le ngam ding, chuban lang ga chelut ngam ding, melmate toh kihou, melmate ga cho ngam ding i umna diu vem na, hoiten, gel uvin. Amaho hin, aphat tin, eiho hin, ihet phah u ham, ihet phah lou ham vang kasei thei poi. Hinla amaho hin tabang a hi free tah a, eiho khosung hung lutna video hung kap jing, eihon la, nidang lai a chun ong gal hung kipan a, ipan la dan chu ana sa mama ingin. Meitei ache le aval le ang koima cha um ngam lou hiuvin na. Chuban le gari chunga ong tua hi gari chunga ong hi icheck ngap lou hu tam khe hin. Amaho hin eiho umna, eiho chenna. Hitia hi min video ahin kap ngam a le. Ijo teng le, Kuki ten bon imacha eilo ngam lou u. Ijo teng le bon vang hung kitol lut diu, i umna jouse hung tou pha di hiuvin na. Chong hoiten gel u tiuvin. Tua hi ama hin ahin pat pan pan hi lai Meitei pa hin na. Ama hi mon tabang a hung um thei le ijo teng le chi sanga kho jo jo chu ama sanga hung kitol diu ijo teng le eihon ipi lo thei diu. Ijo teng le Kuki te toh keiho kakicham tauve. Kuki te toh kaga u keiho imacha um thei tapoi. Kuki te kho nong kalut uvin imacha eilo tapouve ti le hen eiho ding ipao theina jouse ahilou le, ikhatna jouse ikamu kihuh bing di hitan na. Chi a chu, chi ho hi um thei louna dingin hoiten pan la jing u tiuvin. Eiho in free movement hi itin tin vanga free movement hi iphatsah ngap ngap u tam ong kati hin. Mi hitabang a che le aval le thei le free movement iphal lou hi vanga chu tabang a um thei le free movement chu eihon iphalpi u ta thakhat hitan na. Hijeh chun, chu ho hi um thei louna dinga hi, eiho hin, itabang a pan la ngai am, itabang a thilbol ngai am. Eiho hi, eiho khat hin Moirang chan hung gache lut ngam i um lou ding hin na. Hinla amaho hi, eiho khopi sung ahilou, eiho khat sunga hung lutna video kap ngam nalai eiho hi. Moirang hung ti dang kate, Kangvai nasan hung gachon go te ahilou le, Kangvai nasan hung gache go te koi kiti a koi um dan. Nang hung um lou ding, kei hung um lou ding hin na. Hitabang chu ihiuvin. Ti ho hi, eihon, eiho le eiho hi, iha bol lou le, ijo teng le, igam sung ahilou le, ichennau, i umnau mun hi, ijo teng le, eihon, ijat in ting ting jong le hon, ijo teng le, aga bon a hin lukhom, lukhum ding u ahi na, hijeh chun cho umlouna dinga hin hoitah in kipan lau tin, chuban la tu khal tu ban a chihna nei u tiuvin. Tabanga hi um kit theilouna dingin, tabanga hung um jum jing ahile, jua kasei hitan. Thil jouse akichai, akichai, akichai nung hi ding hitan. Hijeh chun cho um theilouna ding hoitah in pan lau tiuvin, hoitah in kitilkhou u tiuvin, pan thei dan dan in pang u te ti chu ka nam mipi ho koma kahin vailhah nom chu hin tin. Henge, dei bangin nong ahilouleh punatna tah a hung thu kasei thei poi, ajeh chu iga sei got na le itiham, ikam thep louna pa hi eihin pha pai pai jin hijeh chun dei bangin thu le la hung kasadoh thei pon, kaseidoh thei ji pon hijongle nangho ngailutna kachang jingin, nangho ngailutna kachan jal a tu chan a hiche video sem jing thei le bol jing thei jing nangho jal ngen chang hin ti chu ka subscriber ho le ka viewer ho chunga kipa thu alom lom in kahin sei jingin, ahijongle tunia video kaga boldoh thei, kaga semdoh thei chu hichan hin tan tin, phat dang kit dang le video in kisem thei um le sem kit u tiuvin, chua chun kihoulim kit u tin, mu a tuni chu punatna jal a chu hiche ho video hi kahin sem ahin, tabang um kit talouna dinga ti ahi ken jong nangho mipi ho le phalou lai ho ding hetphasah nge ti ahi, hiche thu kahin houlim hin tin, henge kipa um in na, kipa um in ti mai taute. Tunia video kaga boldoh thei, kaga semdoh thei chu chan chu tan tin, phat dang kit dang in dang kimuto taute hijongle, nabon in nadamsel un lang, nabon in umna Pathen in umpi jing u hen.